Khaichin Park kan tlung char a. Kan video hai lo en seng ding. Hi tu hin an hung phei tawl mek a. Hi taka mi Pretty. Subscribe my channel, link in the description down below. Hi taka mi Vanpui. Hi kan sim. Lal Israel le Lal Phanpek. Kan tlung ta a. Hi a ṭhen hi restaurant a dam. An lo ṭhung a. A hmun hin hai khawp el. A lo fe nuom pal in um chun taka mi hi. Taka restaurant a menu hai hai hi ni. Kan fe tawl min ruo sur a, ana chu kan tlungin hi ni hung sa nawk a. An hai ve ang reng khawp el. Hi tak hin inhelna hai. E, hmun an hoi taluo, fe ngei ngei chi ni. Ka vel fe na ni bawk. An hoi khawp el. Hi taka hin waiting shed a ni, taka hin. Ka sung le kuo hai ṭhen an lo inṭhung a hi. Naupang hai chu an tlan dar nghal inhel dingin hin fe nghal a nih. Hi. Naupang inhelna. Hi taka mi ka la rawng hak le, Rosila. Hi a ṭhen thlan lak mawl mawl a nih. Hi a lut man hi pawisa um naw kai taka hin. Hi a lut man hi pakhat a inzam a nih. Hi, mi pakhat a 50 an le naupang te. 50 bawng. Naupang le puitling a lingin. 50 na. Rengin 50. A hran a kan lak ta lo sunga. Oh. 50 pek. 50 pek chun hin lut thei ta chun a sunga hin. Hin a inhel thei ding a nih. Hin inhelna naupang a ṭhen an hel a, ṭhen pi kua dam. Hin hoi an ti khawp el. Run, see here. Hung innui pei ro, hi hung en unla. Hey, Enok, Enok.